wina pempa chande ambuye atujipunzitseni kupemphera monga momwe Yohana punzira ake nafe tipunzitseni lumbikitsanani yatachakalo wanikoroleka punzitseni kupemphera ndira mwana ndira mzimu woyera amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha mzimu woyera zikhale nanu. Pano pandi pa TPK tipusani kupemphera, ndipo ndikufuna kuti inu ndi ine tigawane chinthu chimodzi. Kupemphera ni mphatso. Pachifukwa chimenecho mutakuyipempha. Mawu athu tiatenga kuchokera pa Luka chapter cha 11 ndime ya 1 mpakana ndime ya 2. Nthawi ina Yesu ankapemphera pamalo pena. Pamene adasiriza, ophunzira wake wina adazampempha kuti, Ambuye, tiphunzitseni kupemphera monga Yohane Mbatizi adaphunzitsira ophunzira ake. Mthenga wa Ambuye, ulemu kwa Ambuye Yesu Khristu. Mphatso zimene timapempha kuchokera kwa azinzathu zimakhala kuti taona kuti ndichofunika, koma mwina ine ndilibe. Koma osamadandaula, chifukwa Mulungu anena kuti sibwino kuti munthu yakhale yekha, ndizampangira anzache woti azithandizana naye. Pachifukwa chimenecho kupita ukapempha kuti tatithangateni pa ichi sikulakwisa. Ndi chimene Mulungu anafuna potika anthu fe kuti tizikhala pagulu. Kupemphera si chinthu chokhweka. Kuli ena amene tikakhala timaziwa kuti mwa ife mulibemo chopemphera. Ukamamva ndaona kuti ndimapemphera siku lilonse, iyi ndimazuka firikolo kuti ndipemphere, iyi firikolo kumasanaso ndimapemphera, ndimasala lachisanu, umadabwa kuti anzathu amatha bwanji. Koma ndafuna nene ichi lero. Akuti ophunzira Ambuye Yesu anaona kuti pena pake zimene Ambuyewa ali nawo ife tilibe. Ndakuti ophunzira wina atamuona Yesu mmene akupempherera, choyambirira ndi chidwi. Kukhala ndi chidwi ndi chimene wina akupanga chimene iwe sutha. Mmalo momera jealousy uthe kunena kuti uyuyu akuoneka kuti akupanga chinthu chawo chipanga bwino, bwanji ndikampeze. Ndakuti anampeza Ambuye Yesu kuti, Ambuye, bwanji mutiphunzitse kupemphera monga pene Yohane anaphunzitsa ophunzira ake. Anamuona Yohane ataphunzitsa ophunzira ake pena pake ndi amakana adumpha kuti ife timapemphera motere anthu a Yohane Mbatizi. Ndikunena kuti inonso timukuoneka kuti mutha kutiphunzitsa kuti nafenso tizipemphera mmene inuyo mukupempherera. Kodi bwanji sanapite kwa Yohane Mbatizi yemweyo kuti apo tindamona Yohane Mbatizi akuphunzitsa ophunzira ake, bwanji nane ndipite konko akatiphunzitse komweko. Amaziwa kuti pano pali wina wake oposa Yohane, ndipo uyu akatiphunzitsa kupemphera, ifeyo tikaona kuti talumikizanadi ndi Mulungu. Kupemphera ndi mphatso imene Ambuye atha kukupasani, ndipo anena kuti pemphani ndipo muzalandira. Inu ndine ngati kupemphera kumativuta, lero ndangofuna kuti ndikusimikizeni kuti mutati mwapempha Mulungu akupasani mphatso imeneyo. Komano ndafuna musiyanise pang'ono. Nthawi inake ophunzira Ambuye Yesu anena kuti, Ambuye mutionjezere chikhulupiriro. Choncho anapempha chikhulupiriro. Mutionjezere chikhulupiriro. Sananene kuti mutiphunzitse kukhulupirira, ana kuti mutionjezere chikhulupiriro. Koma apa akunena kuti Ambuye mutiphunzitse kupemphera. Kusonyeza kuti chani? Ngati ufuna kupemphera, pali mbali imene Ambuye Yesu angapange akugayire mphatso imeneyi. Koma akakugayira, practice ndi yako. Ukhale ndi chidwi chopanga practice. Ukhale ndi chidwi chomazikakamiza ona kuti ine ndikufuna kuphunzira ichi, pachifukwa chimenecho ndikuyenera kuti ndizikoke mpaka ndiphunzire. Kodi mumafuna mutaphunzira kupemphera? Mpemphe na Ambuye choyambirira. Kenako mukhale ndi chidwi. Inuyo muzipase program ndipo muzisata mwa serious. Mukatero kupemphera muzakumva kukoma. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.